Suwa Mallullaman, qillamataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillakuna paykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan lunes kimsa punchaw marzo killa prácticamente bueno carnaval kachkanchik pero chaykamuchkanñataq riki kay Semana Santa nisqan bueno kay punchawkuna carnaval pasaptinqa chuyanchakuy punchawña riki yaykuykamullanqa. Bien wawqillaykuna pallaykuna willakuyman yaykullasunchik apurawllaman riki kay sasachakuy riki ayaqalla pasakurun wak Huánuco lawpi wawqillaykuna pallaykuna wayqu riki wayqu qhanaymanta pasakaykamuspan riki yaqa carrokunata aparusqapas huk minivan riki antes manaraq pasachkaptin riki justo pasayta munachkaptin riki wayqu pasakaykamun kama sayaruri hinaptin chaqa riki arrastrawllasqaraq minivanta qaqa patachallanpiña takyarusqa qaqa patachallanpiña manaña kanñachu carretera chaypitaqsi riki achkallay achka carrokuna riki sayakurullanku chay pasakurqa riki kay La Unión nisqanpi wak Sacapampa nisqan lawpi pasajerokunapas lliwsi mancharikullasqa autoridades y llapa llaqta runa riki chaypi llamkaykullanku limpiaykunankupaq riki limpiaykunankupaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kay mama gobierno riki kay prensa nisqanta riki insultachkan riki kunanqa lliwwan chiqnichikuchkan riki Castillowan kayna rimatinkuqa ni imatapas nirqachu como gobiernopi kachkan manchakun riki kayna imakunatas publicasqa riki pero prensapas manami yanqakunatachu publicachkanqa sino por caso qhali warma pima claro prensa rikurrachimun chay pakasqa kaqta riki publicaramun pero chay denunciataqa chaypi llamkaqmi riki denunciakurqa hinaspan publicamurqaqa riki chaytam prensa qatipaykuspan riki publicaramun y chayna llapan casokunamanta rimasunchik igual es una investigación kunan esoqa prensa imam kaqta publicamuchkan wakiqkunapiqa caso de Santibáñez, caso Qhali Warma, caso Boluarte, sobrinonkunamanta, hermanonmanta, caso Cerrón, yaqa llapan caso riki manaña ninmi ninmanñachu kachkanku riki kay gobiernotaqa mana ninmi ninmi niyta atinkuchu riki porque manchakunku riki ninmi ninmiwan denunciachikunankumanta porque Congreso, gobierno riki huklla kasqankurayku riki pero ichaqa chay documentos imam kaq publicasqankutapas gobiernoqa nichkanya manam chayqa llullam nispa riki chaymiki prensamanña kutirikun mama Boluarte nispa riki nichkan golpe de estadotawan kay prensa rurayta munachkan ima golpe de estadotaqa ruranqa o sea prensachu nin llapa policiakunata rispay suwakamuychik nispa manamiki prensachu nirqa chay Santibáñezta wakiqkunata chay na este chay caso Qhali Warma chay caballo aychata rantikuychik nispa no pues no entonces gobierno riki chaykunata pakayta munan hinaspa mana publicanata munanchu mana munanchu publicanata pakayta munan simplemente pakayta riki publicaykusqaqa riki yanqaña akapakun incluso qayna wata riki wata tukuypi nirqa llapa llullallatam prensa riman mapas llapa llullakusqankuta publicaykamusaq llapachallanta kaypi wakpi llullakusqanta nispa rimarqa may kunankama imatapas por yanqa rimaylla porque mana atinchu porque yaqa mayoría chiqap riki yaqa mayoría casi llapan mana mayoría niswanchu kay mama Boluartepa contranpi publicacionkunaqa yaqa llapachan yaqa llapachan llapatawan llapachanmi riki chiqaplla riki entonces chiqaptaqa imaynamá llullakunqaqa pero mama Boluarteqa nichkan ya chayqa llullam chayqa llullam wakqa llullam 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 Ministerio Públicotapas nin riki a ver denunciawaptinkuqa a ver qayawaychikyá ñuqa declarakunaypaq ñuqam chiqaptaqa yachani chay prensa publicasqan chay denunciawaqniykunapa rimasqanqa llullam nispa. Ministerio Público qayarun y mama Boluarte nin, manam upallakusaqmi, manam rimaymanchu ninñataq. Entonces, imamá chayqa, bueno, mana chayllachu kachkanqa, protegichkantaq llapa runankunata riki, lliw mandarqarin kay lawman wak lawman, llapa delincuente masinkunata, incluso nichkanku kunan actuales como caso Santibáñez y actuales funcionarios del gobierno riki, abogadokuna principalmente, manaraq kay gobiernopi kachkaspaqa chay abogado litigante kaspaqa kay suwakunata chay delincuentekunata defendisqa. Hinaptinriki kunanqa como gobiernopiña kachkan y abogadoymi qamqa karanki, defendiwaranki, mana dejachawayku llamkachanayku nispa kunanqa riki mana chay litigantenkunata acusayta munanñachu, chaykunatapas kunan rimarisunchik y prensañataq riki imaynamá chaytaqa ninkichik nispa riki defendikullachkan riki a través de la Asociación Nacional de Periodistas. Pero ñuqanchik kanchik riki aparte, ¿no? Somos quechuas, willanakunchik imam kaqta quechuachapi, entonces wawqillaykuna pallaykuna, mana kaypiqa riki ñuqanchik pitapas maytapas amachanchikchu. Pero prensa ganakun riki kaykunata, imapaqma tayta Castillo presidente kaptin riki kuskanchakuranki chaytapas, están recibiendo el mismo golpe riki, tayta Castillowan qhali qhalillaña karqaku, ahora kay gobiernowan qhali qhali karunchik. Es la misma prensa que prensa kay qullqi chaskiq, prensa corporativa, Grupo Comercio, chay llapa grupos, Latina, Grupo, a ver, son llami Grupo República, chay chay llaqtawallami kanku riki, kunanqa chay Grupo Willax ña rikuramun, Grupo Willax. Igual kay Junta Nacional Justicia chaypipas atipanakuy kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki Junta Nacional Justiciatam riki Colegio de Abogados, primero niykusunchik Junta Nacional Justicia riki kay mama Inés Tellota paymi riki presidente del Poder Judicial payta riki disciplinayta munanku kay Junta Nacional Justicia. Yanqakunawan riki, yanqakunawan riki, astawanqa imaynanpi porque kay tanto o kay mama Inés Tello chayñataq riki chay fiscal iskayninmanta rimasunchik denunciachkan riki kay gobiernota, denunciachkan riki kay congresota, y delincuente masinkunatapas riki, imatinmi riki paykuna pierde hina kachkanku chaynalla kaptinqa carcelmanpas imaykuwasunchik mana apawachkaptinchik ya señores amiguchaykuna de Junta Nacional Justicia yachasqanchik hina gobiernopi kachkanchik qamkunam riki chay mama Inés Tellota hurqunaykichik chaynapi hukta churaykusunchik manaña investigawaqninchikta amiguchanchikta nispa riki chay propósito pay chay objetivo riki hinaptinmi Colegio de Abogados de Lima chayñata kutirikun chayta willarqaykichikña pero estamos haciendo un resumen kayta imaynanpi porque más rimaykuna kachkan riki Colegio de Abogados Limañataq kutirikun ñuqaykupas qamkuna disciplinankichik hinaptinqa disciplinasaykiku qamkunata nispa kutirikun riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa mana chaykunata kasunchu Junta Nacional Justicia hinaspa ña abre proceso disciplinariota qallaykunña wawqillaykuna pallaykuna. Ya proceso disciplinario está en camino. Kay 12 de marzo nisqanta riki paykuna qawarinqaku wawqillaykuna pallaykuna chay proceso disciplinariota, entonces huk semana o semana faltachkan rikaw, entonces ña citaykunkuña chay 12 de marzo qawarinqaku rikaw chaypi disciplina imarunqakupas rikaw wichataqchum kay Colegio de Abogados de Limata manchakuspan qamkuna disciplina ñuqayku disciplina, pero igual quizás nichkanpas anki perder ganar primero disciplinaruychik hinaspa disciplinachikunkichikpas nispapas nimachkanpas, pero paykunapas cuidachakunan riki cargunkuta puestonkuta porque chaymanta lluqsiruspaq pinqaypina lluqsinqaku rikaw. Yapa kaqllamanta cortekuna rikurikaykamun, allintañam trabajachkarqa rikaykamun, allintañam trabajachkarqa internet, imaya chay pasachkanpas falla desde la central creo, porque hayninpi apakusqanmanta kunan prenderamuspan kayna kachachkan. Y está mínimo, mínimollam internet hamuchkan, manam achka achka punkukunata o ventanakuna, achka ventanakunata kichaykuptinchik manam llamkayta munanchu, manam cargayta munanchu algunos programas, algunos paquetes. Entonces, ya. Entonces nichkarqanchik rikaw kay Junta Nacional de Justicia ña citaykunña kay 12 marzo killapaq riki kay presidenta corte, presidenta de Poder Judicial y presidente de Corte de Junín paykunata disciplinaykunanpaq, ya. Mayqinña ganaronqa rikaw, Colegio de Abogados Limachu ganaronqa, Junta Nacionalchu ganaronqa, mayqinña, pero mientras chay siku kachkan, kachkantaq riki desde Naciones Unidas, desde Naciones Unidas manta kayqa ONU nisqanmanta, mana kayqa brazonkunamantachu, sino kikin Naciones Unidamanta kay comunicadota chaykachimunku riki, gobierno peruano y Junta Nacional Justicia respetaychik kay independencia Poder Judicial nisqanta, ama atipanakuychikchu, chaywanqa kay gobiernotam debilitachkankichik, kay Estado peruanotam debilitachkankichik nispa. Pero mana kasuchkanchu, ña citasqaña kachkan rikaw. Igual aquí tenemos otro comunicado desde kayqa desde Margaret es sutinta sasata a ver, vamos a hacer manchaykasunchik, ahí está, Sa Satterwhite, Satterwhite, chaymantachu pronuncian imayna, pay riki wawqillaykuna pallaykuna nimuchkantaq, paypas hina ONUpi llamkaqtaq, porque kaypi kachkan iskay comunicado hinaña, porque ella es la Marga, es casi la misma, creo que es, ¿no? La misma es. Entonces pay nimuchkan rikaw, kay gobierno peruano garantizaychik chay la independencia poder judicial nisqanta, pero gobierno ponimiki kay mama Boluarte ponimiki tanqachkanqa riki kay poder judicial chaymanta kay Ministerio Público, o sea fiscaltawan kay juezta hurqunanpaq riki, porque investigachikusqanrayku riki, ama investigachikunanpaq riki, amiguchata churaykuptinkuqa manaña investigachikunqakuñachu riki, chaymiki. Entonces pero kay ONUmanta nichkan chay rimachkan rikaw, pero mana gobierno imatapas ninchu kay, ni kasunpaschu kay comunicadokunata wawqillaykuna pallaykuna. Margaret Thatcher White, payriki desde relatora de Organización de Naciones Unidas, nichkan riki independencia de jueces y abogados ya kachun, amaya atipanakuychikchu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna ña rimaykamun igualito por jueces y juezas de diversos países, mana kayqa kay Perú suyupi kaqllachu. Perú suyupi ña juezninchikkunaqa, fiscalninchikkunaqa, chay fiscales supremos, jueces supremos paykunaqa ñam rimarunña. Chaytaqa kasunchu kay gobierno kasunchu, chaytaqa hinaptin kunanqa desde el extranjero, jueces y juezas de diversos países pronunciakuchkanku, hinaspa nichkanku preocupasqa kachkanchik kay independencia judicial manaña Perupi kanñachu. Gobierno hurquyta munachkan allin juezkunata, kay investigaqkunata nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, pues jueces por derechos sociales y doctrina franciscana Copalo paykuna pas publicaykaramunku hinaspa nichkanku preocupasqa kachkanchik kay independencia poder judicial mana kasqanrayku, imaynanpi kay Junta Nacional de Justicia riki hurquyta munachkan mama Yanet Tellota nispa rikaw. Entonces ahí está, kunamantapas lluqsimuchkan riki kay preocupación kay Perú suyunchikmanta rikaw. Más que preocupación, más bien en vez de comunicar, pues chayta kasunchu kay gobierno ni congresopas, porque es algo irrelevante, además ni caso Alberto Fujimori ni kasuchkankuchu acaso. Ama, ama, ama nichkaptinchu comunicado chay hurquylla hurqurunkiqa, nada no ha pasado, hasta ahora nada no ha pasado, imatañama manañam kasunñachu wawqillaykuna pallaykuna kay comunicadokunata pi may hurqumuptinpas kay mama mama Claudia Sheinbaum, presidenta de México, pronunciakaykamun Castillo favorninpi, ahí mismo nasunchik kay persona no grata nispa churasunchik, amaña nunca kay Perú suyumanta rimananpaq, ama hamunanpaq nispa, ahí mismo. Entonces, kayna kachkan kay Perú, pero kay gobierno, pero haykapikamaya mana tukuruqllam, imapas tukuqllam wawqillaykuna pallaykuna. Manam wiñaypaqchu imapas, ya. Ay, qhari tukuchkachunku, pero manataqya llaqtapas reaccionachkanchikchu llaqta. Kaykunataqa según la historia, corrigen rikaw, según la historia, historiam chayna nin, manam riki historiaqa llullakunmanchu riki wawqillaykuna panchallaykuna. Según historiapa nisqanmi hinaqa llaqta reaccionaspa llaqtapunim riki wawqillaykuna pallaykuna kaykunata riki corregina llaqtapuni. Tenemos bastante, a ver, nichkanchik kay primera organización mayqinmi kasqa. Primera organización es COPAI, oh, COPAJU, COPAJU, Jueces de Derechos Sociales y la Doctrina Franciscana. A ver, otra organización, tenemos otra organización, asociación, no, Instituto Internacional, nisqan wawqillaykuna, hay otro también, Instituto Internacional, paykunapas nichkanriki mana respetachkankuchu kay Carta Magna nisqanta, o sea, kay constituciontaya. Gobierno riki unitario, representativo y descentralizado. Y chaynataq ka chay según constitución ninkumi hina kachkan independencia poderes, pero chayta mana respetachkankuchu nispa kay Instituto Internacional riki rimarichkan kaymanta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces está pues comunicados de diferentes lugares. Mana chayllachu, aquí también tenemos otro comunicado, Copajo, kayqa Copajoña mana Copayñachu. Copajo igual, paykuna nichkan kachunya independencia del poder judicial, chay principio de imparcialidad del juez, chaykuna kachun conforme al Estado social y democrático del derecho. Paykuna chay ley internacional, chay derechos fundamentales, bueno, internacional, sino lliw runapaqmi kay derechos fundamentalesqa manaraqpas rikurichkaptinmi ña runa kasqanmanta kay derechos fundamentalesqa karqa, solamente como estados como Roma o chay Imperio Romano nisunchik chaypi riki chay yachaysapakuna doctrina nispa ruwarurqaku rikaw, chaymi kunan doctrina romano kan rikaw. Pero más antes nintapas karqaña chaykunaqa, ahí está pues tarisunchik caso de de antiguos imperios, primer imperio, manaraqpas Abraham rikurichkaptin karqa chaypi ña karqaña kay doctrinas, incluso antiguokunapas karqaraq rikaw. Entonces ya chaykunallatamiki estadokuna copiaykuspanku ruwaykunku, qillqaykunku rikaw. Entonces derechos fundamental de los derechos humanos chaykunaqa es desde runa rikurisqanmanta. Chaynata riki kaypi kachkanta otra declaración, declaración firmada por Roberto Andrés Gallardo, Argentina, presidente Copago, Ana Agora Jaime de Brasil, presidente de vicepresidenta Gustavo Daniel Moreno, Argentina, secretario Daniel David Urrutia Labregao de Chile, María Julia Figueroa Vivanco, Colombia, y Tamila Ebrahime Ipema USA. Chaykuna riki kay comunicadota chaqchuykamullanku, paykuna riki puna constituykusqaku kay Vaticano nisqa, ese es este, ¿no? Ese es el moderno imaninkun kay.